Khulumkha takhuk tei bukhuk song, ang TSF ni kaisa member wngwi belai kheno hambai rio Tripura Mothano, kha bai khuk bai no hamjago, chini bubagra long live. Chini khuktai bara rok tabuk swk jora kha silaiya khu. Tabukni o jorao chwng kha silai narwkya khai, chwng salsa komorwi thangbai sinai. Tabuk chini thansa ni mari wngna somoi sokphaikha. Tabuk bo silaiya khu, tamni hinma le tabuk bo kwchak kuphur hinwi tonglai khu, aro aro bulaio, aro aro toklaio, a bujaknai bo sabo, a bulainai bo sabo, naikhele yarwng yaphang kaisa. Chini obo haino nukhai buini dophani borok rok nasigwi mwnwi laio tei yapha tam laio. Aboni bara chwng tei tamo lachimasingcha tongkhu. Tobo kaisa kokno borok uansugwi naiya. Nangwi phaiphuru obo kwchak, obo kuphur hinwi kebo da phiyokjak? Kebo da yokkha a somoio, tobo si uansuk laiya. Tabukni somoio tei ta hinbai sidi kwchak kuphur. Thansa wngnani mario phai sokphaidi. Chwngno phiyoknai phaikha bubagra, arono vote ribai sidi. Ang jotono kok kwcharo, 1500 o vote ridi. Bubagra ayuk lokthun, Tripura Motha ayuk lokthun. Greater Tripuraland jesa khe phano chwng mana nangano. Takhuk tei bukhuk song, chini rajano je chajakya wngnai borokno kaisa kok swngna muchungo ang. Chini rajani oro tamo le kwrwi wngkha ba? Bini oro sana thangkhe jotono tongo. Bo chini bagwi si, aswk o hani bagwi si bachai tongo, chwngno thansa khai phiyokna bagwi. Hinkhe norok abono tangwi siya ba? Abono norok siwi narakdi tabukno jora tongsak. Chini raja chini bagwi mukti bo khikaikha, bini muktio no sijago bo bwswk hamjak chwngno. So, obo tabuk chwng thansa wngwi bachana si. Tinini bagwi aswk sana muchungo ang. Hambai. Tripura Motha long live, orono jotono vote ribaidi.